No hej, witam Was w ten jeszcze ciemny poranek. Zobaczcie, pogoda dzisiaj jest nie za fajna. Na razie nie pada deszcz, ale już polało. Zresztą możecie widzieć, jak tam się droga świeci. Zobaczymy, jak będzie później. Ale już mamy listopad, a tak naprawdę praktycznie przez cały październik większość czasu była brzydka pogoda. W sumie nie było ani jednego takiego dnia, żeby na przykład świeciło słońce od rana do wieczora. W ogóle nie pamiętam, nie było takiej pogody po prostu. Nie było takiego dnia. Teraz po prostu ostatnio non-stop leje deszcz tutaj. Potrafi od rana do wieczora padać. Nagram Wam może takiego łączonego vloga. Jak będzie ładna pogoda, zobaczymy dzisiaj czy jutro, to pójdę na spacer. Już dawno nie byłam w parku i zobaczymy, jak tam teraz wygląda. Od 5 listopada wprowadzają lockdown znowu. Będzie wszystko, może nie wszystko, ale sklepy będą zamknięte właśnie od 5 listopada do 2 grudnia. Sklepy takie z ubraniami wszystkie zamykają. Ludzie, niektórzy będą musieli pracować z domu. Będzie zakaz wychodzenia z domu. Tak obojętnie sobie tak kiedy się chce, tylko powiedzmy na spacer taki godzinny, czy tam w jakiejś potrzebie typu do lekarza, czy do jakiegoś sklepu. Bo wiecie, chcą zmniejszyć ilość tych zakażeń, bo też jest tutaj duża, ale Polska już dogoniła Anglię i przypadki tutaj są, wiecie, ilość przypadków jest dzienna taka sama praktycznie jak w Polsce. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja dzisiaj sobie rano twarz umyłam, jeśli byście chcieli wiedzieć, takim żelem. To jest zwykły żel do twarzy z firmy Asda, czyli tak jakbym sobie kupiła, powiedzmy, z firmy Tesco. Ale muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo fajny, ponieważ bardzo fajnie się nim myje twarz, jest taka fajna, świeża. Na dodatek wieczorem też bardzo fajnie zmywa makijaż, nawet fajnie tusz rozpuszcza. I wiecie co, ma taki bardzo fajny zapach owocowy. A na twarz sobie i pod oczy nałożę takie serum, też z witaminą C i też z tej samej firmy. Ono jest takie właśnie rozjaśniające i naprawdę fajnie nawet rozjaśnia okolice pod oczami. Jest bardzo fajne. Z tej serii miałam też krem do twarzy i wiecie, był ok, ale niestety, wiecie, ja go już nie kupię sobie dlatego, bo on miał taką żelową konsystencję, a ja po prostu nie lubię takiej konsystencji. A tylko dlatego, ponieważ jest klejąca, ona zostawia taką lepką, taką poświatę na skórze i przez jakiś czas czujemy takie uczucie takiego klejenia się, więc tylko dlatego odpada. A tak to poza tym naprawdę fajny był, bo szybko się wchłaniał i dawał nawilżenie i jeśli komuś to nie przeszkadza, to też mogę Wam go polecić. Ja miałam też kiedyś z Garniera taki ten krem żelowy i też krem był fajny, podobał mi się, dobrze się sprawdzał, no ale też był taki klejący i dlatego też go już więcej nie kupię, niestety. No, wolę takie po prostu zwykłe kremy. To tyle na razie. Ja później się do Was odezwę. Jeszcze będę dzisiaj, czy za chwilę będę robiła sobie kawę, śniadanie. Dziś będę pewnie robiła jeszcze pierogi. Bigos będę gotować. Bigos będzie dopiero na jutro, ale chcę go gotować już dzisiaj, bo będzie lepszy w smaku.
ja sobie tutaj kończę robić pierogi. Zrobiłam je sobie z serem. Takie lubię w sumie ostatnio najbardziej robić. Najczęściej takie robię. Dawniej dużo razy zrobiłam pierogi ruskie, ale od pewnego czasu za bardzo nie robię. W ogóle znalazłam w sklepie pierogi takie kupne, ruskie, czy tam są jeszcze z kapustą i grzybami na przykład. Bardzo dobre w smaku. Na przykład są to z firmy u Jędrusia się nazywają. I jeszcze drugie z firmy Virtu. One też są bardzo dobre. Więc od czasu do czasu kupuję sobie tamte właśnie pierogi, a z serem zawsze robię sama w domu, bo wychodzą mi dobrze i bardzo je lubię. No, one są na słodko, ze słodkim serem. Dałam tutaj troszeczkę cukru, troszeczkę olejku waniliowego, no i jajko. Taki farsz. Dajcie znać, czy też lubicie pierogi i jakie najbardziej. Czy na słodko, czy nie. Ja lubię w sumie takie i takie. Zależy kiedy. Na różne mam w różnym czasie ochotę. Mam już część pierogów zrobioną. Jeszcze sobie dorobię trochę. A za chwilę pójdę się może wykąpać. Jeszcze tam renderuję film. W sumie mam trochę rzeczy do zrobienia. Robiłam pranie przed chwilą. No i jeszcze bigos. Bigos mi się, zobaczcie, tutaj właśnie gotuje. Jeszcze muszę tutaj dodać, wiadomo, przedzier pomidorowy, ale super wychodzi. Później Wam pokażę, jak wygląda gotowany. Jego dzisiaj nie będę jadła, ponieważ bigos jest najlepszy na drugi dzień, dlatego go gotuję wcześniej, a nawet wiecie, czym starszy bigos, tym lepszy, czyli można po kilku dniach go zjeść i będzie wtedy dużo lepszy, bo smaki się dobrze przegryzą. Ja akurat go robię na obiad, ale możecie go zjeść sobie, kiedy macie ochotę. Możecie zrobić sobie na święta. Na moim kanale będzie przepis właśnie na ten bigos. No hej, witajcie w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj 3 listopada, wtorek. No i wiecie, poćwiczyłam sobie teraz, jakbyście chcieli wiedzieć, to ćwiczę z Moniką Kołakowską już w sumie od dłuższego czasu. Od wiosny w sumie, od tego pierwszego lockdownu zaczęłam tak intensywniej ćwiczyć. I ćwiczę tak powiedzmy 5-6 razy w tygodniu. Wiadomo, czasem się zdarza, że 4, ale tak przeważnie 5-6 razy w tygodniu. No i teraz poćwiczyłam, więc sobie zrobię taki koktajl. Dzisiaj piję, bo mam tutaj takie owoce, mam banana, którego już trzeba zjeść, więc sobie zrobię. Tam jabłko, marchewkę, trochę wody mineralnej i sobie zrobię. Mam nadzieję, że będzie dobry. I jest. Sprawdźmy smak. Bardzo dobry. Ja bym tu nawet dała jeszcze troszeczkę tak odrobinę soku z cytryny. Więc ja się już trochę wymalowałam, a teraz planuję za niedługo iść do charity shopu, bo wiecie, tutaj od czwartku lockdown, dzisiaj jest wtorek, no to za 2 dni. Więc sklepy będą zamknięte z ubraniami. Następnym razem będę mogła iść dopiero w grudniu. No to kurczę, jeszcze dużo czasu do tego. I teraz planuję. Właśnie teraz przestało lać. Znaczy jeszcze trochę pada deszcz, ale już powoli wychodzi słońce i mam nadzieję, że już później się wypogodzi chociaż na chwilę i uda mi się iść do sklepu.
Może, wiecie, uda mi się coś upolować ciekawego, ponieważ wiecie, skoro będą zamykać te sklepy, no to może będą też chcieli coś wyprzedać, więc może, wiecie, zrobią jakieś promocje i wiecie, może coś ciekawego będzie. Więc mam nadzieję i jeśli uda mi się coś kupić, no to Wam pokażę. A możecie zobaczyć tutaj teraz słońce wyszło, ale tam jeszcze zobaczcie, jakie czarne chmury. Tak było cały czas przedtem i cały czas lał deszcz, wszędzie mokro. Zobaczymy, jak będzie później, ale nie mam tak daleko do sklepu, więc może uda mi się. Myślę, że mi się uda przejść. Jutro zapowiadają niby ładną pogodę, że ma słońce świecić. Mam nadzieję, że taka będzie. I uda mi się iść do parku. U nas tutaj jest dosyć duży ruch na ulicy, dużo aut stoi, ponieważ my mamy tutaj salon fryzjerski pod spodem, a wiecie, lockdown od czwartku i salony fryzjerskie też niestety zamykają, a dopiero co na wiosnę były zamknięte długo, na początku lata dopiero je otworzyli, więc ludzie znowu będą chcieli teraz nadrobić i się poobcinać, wiecie, jakby na zapas, ale to miesiąc czasu będzie trwał ten lockdown, więc takie włosy odrosną, ale zawsze, wiecie, na pewno wiele osób tak będzie chciał teraz jeszcze skorzystać. Nawet fryzjerzy teraz w tą niedzielę pracowali, jak się dowiedzieli o tym lockdownie. Właśnie jak się dowiedzieli o tym lockdownie, to nawet w niedzielę pracowali. W ogóle w sobotę jak to ogłosili, to tylko słyszałam takie niecenzuralne słowa tutaj, bo salon fryzjerski jest tutaj pod jakby, akurat pod naszym jakby jednym pokojem, tutaj tym, co teraz z nim jestem. Jego tak nie używamy, ja tutaj sobie tylko tam ćwiczę w nim, albo czasem coś nagrywam, ale tam właśnie jest salon fryzjerski pod spodem i tylko słyszałam takie słowa właśnie niecenzuralne, dosyć głośno było, no ale nie dziwne, bo wiecie, mogli się wkurzyć, znowu to samo. Mam nadzieję, że to coś pomoże i zmniejszą się te przypadki i w ogóle mam nadzieję, że w końcu wszystko do normy wróci i będziemy mogli normalnie żyć tak jak dawniej, że będziemy mogli się spotykać z ludźmi, chodzić gdzie chcemy, kiedy chcemy, nikt nie będzie nam niczego nakazywał albo zakazywał, że będziemy mogli robić to, co chcemy, że będziemy mogli chodzić do ludzi, kiedy chcemy, bo teraz tutaj też będzie zakaz, nie można swoich rodzin, znajomych odwiedzać w domach, raz dziennie na spacer, godzinny, wiadomo, nikt nie będzie kontrolował tego, ile razy kto na spacer wychodzi, no ale takie są nakazy, tylko w razie, wiecie, jakiegoś nagłej potrzeby do sklepu czy do lekarza można iść, no ale niektóre tak zawody będą pracować, nie wszystko całkiem zamykają. No ale mam nadzieję, że w końcu wszystko do normy wróci w Polsce tak samo, że zmniejszą się te przypadki. Po prostu już myślę po prostu, że wszyscy mają dość tej całej sytuacji. To po prostu robi się coraz bardziej takie stresujące. Ludzie po prostu już nie boją się tak tego wirusa, tylko po prostu cała sytuacja i wszystkich stresuje i sam ten fakt, że są te ograniczenia, że nie można wszystkiego zrobić, że nie można się dostać do lekarza, że odwołują wizyty, jakieś operacje, to przecież to jest bardziej stresujące i myślę, że ludzie jak chorują teraz na wiele chorób, no to po prostu właśnie ten stres im nie pomaga tak samo, albo odwołane różne wizyty i przez to będzie więcej śmiertelności właśnie. Mam nadzieję, że to się szybko skończy, wszystko wróci do normy i że nowy rok będzie całkiem lepszy i w końcu wrócimy do tej naszej starej, dawnej rzeczywistości. Więc życzę Wam bardzo dużo zdrowia, żeby wszystko było ok i więcej radości, żeby w końcu spotkało wszystkich jakieś dobre rzeczy, a nie same złe. Same dobre wiadomości Wam życzę teraz. Troszeczkę zgłodniałam, więc zostało mi trochę pierogów z wczoraj i sobie teraz podgrzewam na patelni.
One tak fajnie się podpiekają wtedy i robią się takie chrupiące. Uwielbiam takie pierogi. Bardzo dobre są. Dajcie znać, czy może też tak jecie, też tak lubicie. Często sobie, jak robię pierogi, to często sobie tak właśnie podsmażam. Na maśle. Pięknie pachną. Są pyszne. Ja sobie jeszcze zawsze później troszeczkę z cukrem posypuję na górze. Jak robię na słodko oczywiście pierogi. Tak wyglądają. Pyszne, gorące, chrupiące pierożki. Z dwóch stron sobie je dokładnie podsmażam. Każdy może posmażyć sobie tak mocno jak lubi. Jak widzicie, nie pada, więc sobie idę do tego sklepu. O, ja tutaj ktoś wystawił, zobaczcie ile śmieci. No okropnie. Więc idę, nie jest za ciepło, nawet trochę zimno, ale okej. Ważne, że nie pada deszcz. Także ja jestem już w domu, wróciłam z charity shopu i w sumie nic nie kupiłam. Kupiłam tylko jedną rzecz, bo nie było aż tak dużo ciekawych rzeczy do wyboru, a wiecie, nie chciałam kupować też, wiecie, tylko tak czegoś po to, żeby to kupić po prostu. Jeśli nie było nic takiego, co mnie tak interesowało, no to po prostu tego nie kupiłam. Jeszcze teraz jest gorzej, bo nie można nic zmierzyć i nie chcę też kupić czegoś, a później to wiecie, będzie za małe albo za duże. I już ostatnio kupiłam sobie taką jedną sukienkę i później byłam ją oddać, bo okazało się, że jest za duża. W ogóle do mnie nie pasowała. Więc kupuję tylko takie rzeczy, które mniej więcej wiem, że będą dobre na mnie. No i promocji to w ogóle żadnych nie było. Były takie same jak zawsze są, czyli niektóre rzeczy po funta, niektóre po 2, niektóre po 3, albo drożej. Zależy. Ja akurat kupiłam sobie za 3 funty bluzkę. Jest to bluzka po prostu z firmy z Primarka. Była podobna jeszcze do tej, co ja sobie kupiłam, ale z Topshopu, ale ta miała troszeczkę taki cieplejszy materiał, więc sobie tą wybrałam. Tyle samo kosztowały. W sumie były bardzo podobne, bo pokażę Wam tą bluzkę. Zaraz Wam pokażę, tylko sobie ustawię jakoś kamerę. Więc zobaczcie, taką bluzkę sobie kupiłam. O, mam tutaj falbankę, rękawy ma proste. Materiał jest taki. Zobaczcie. Bardzo milutki, bardzo taki cieplutki. W rozmiarze to jest akurat 10, czyli MK. Ale to chyba jeszcze jest z dawnej serii, kiedy jeszcze tam rozmiary były normalne. Bo ten, zobaczcie, on wcale nie jest duży. Nie jest duży ten sweter. Mały. A teraz 10 to w ogóle jest ogromna. Oni pozmieniali rozmiarówkę i teraz tam właśnie numer 10, czyli tak wcześniej M, no to teraz jest jakby jak LK, a nie jak MK. Są bardzo duże rozmiary, trzeba kupować po prostu rozmiar mniejszy. Więc taki sweterek, bardzo fajny.
Jedyną wadą to jest jego tutaj, widzicie, ten ślad. To nie jest żadna plama, tylko po prostu jest inny odcień wełny. Troszkę ciemniejszy i dlatego jest taka kropka, ale myślę, że to jest tutaj z przodu, ale myślę, że wiecie, jak się ubierze sweter, to on się tutaj, jak ten na przykład, tak się marszczy, więc myślę, że nie będzie tego widać. Zadowolona jestem. Jeszcze go nie mierzyłam, najpierw go wypiorę i dopiero wtedy zmierzę, ale nie ma zamiaru go oddawać. Myślę, że będzie fajnie. Potrzebowałam takiego ciepłego sweterka, bo ostatnio jeden uprałam i mi się skurczył niestety. Więc taki sweterek. Zobaczcie jeszcze z daleka. A tutaj na obiad jeszcze dzisiaj bigos, ten co wczoraj ugotowałam. Wygląda i smakuje pysznie. Super właśnie na taką jesienną pogodę. Więc polecam Wam, aby też sobie taki ugotować. Nie poszłam dzisiaj jednak do tego parku, bo po pierwsze czekałam na kuriera, ale w ogóle nie przyjechał dzisiaj. Na dodatek brzuch mnie boli, ale mam nadzieję, że pójdę w inny dzień. Na pewno pójdę. Ale nie narzekajmy, nie był aż tak strasznie zły. Było ok. Nagrałam dla Was przynajmniej test podkładu. Jeszcze go nie ma na moim kanale, ale pojawi się za niedługo. A tak, to wiecie, jutro 5 listopada i lockdown się tutaj zaczyna, więc na razie koniec z zakupami jakimiś ubraniowymi w sklepach. Chociaż ostatnio za bardzo nie chodzę. Najwyżej można coś sobie online kupić, jak ktoś będzie bardzo chciał. No a jutro jeszcze jest, wiecie, jest 5 listopad, więc jest Bonfire Night. Jest to się obchodzi tutaj co roku, bo to jest jakby na cześć takiego dnia, takiego zdarzenia, które miało miejsce, wiecie, w 1605 roku i tam odkryli taki jakiś spisek prochowy się nazywał, czy coś takiego i pewne osoby chciały wysadzić Izbę Lordów tam w parlamencie i zabić króla, a przy okazji jakichś tam duchownych i inne osoby, które tam przebywały z rządu. I wtedy nakryli, niestety spisek wyszedł, znaczy nie udało się tego zrobić. Spisek wyszedł na jaw i znaleźli tam w piwnicach tego parlamentu jakiegoś gościa. Miał Gaj na imię, coś takiego, nie pamiętam jak się on nazywa, ale od jego nazwiska też nazywa się ten dzień, właśnie, który teraz tak upamiętniają, ale częściej mówi się właśnie Bonfire Night. I kiedy odkryli właśnie ten spisek, to tam pod ziemiami natrafili na tego gościa i tam było wiele beczek z prochem. Oni mieli zamiar te beczki podpalić i wiecie, chcieli, żeby wszystko spłonęło. No, ale nie udało się. Właśnie ten gościu nie był głównym, wiecie, sprawcą tego, on tego nie wymyślił, ale jakoś dlatego, że na niego tam natrafili i było bardzo dużo tych beczek z prochem, on był jakoś w coś jeszcze przebrany, to tak właśnie się od tego to zaczęło. No i jutro jest właśnie niby to święto. Wiecie, oni tutaj też często palą różne ogniska zawsze. Teraz może już trochę mniej, ale dawniej palili nawet tutaj niedaleko od nas. Wcześniej dużo zbierają sobie różne rzeczy na kupę i później, wiecie, takie ogromne ogniska palą. Są różne pokazy fajerwerków, można sobie jechać na taki pokaz. A w ogóle tutaj w koło strasznie, wiecie, dużo strzelają. Można się poczuć, jakby był Sylwester. W ogóle
już nawet pod koniec października zaczynają jakby testować i strzelają sobie zawsze wieczorem. No. A jutro, no to właśnie, skoro zaczyna się lockdown, to nie wiem, czy to z tego wyjdzie. Na pewno jest zakaz robienia pokazów i na pewno w grupach, gdzie się nie będzie można sobie strzelać, ale myślę, że koło domu nikomu nie zabronią, żeby ktoś mógł sobie wyjść tam przed dom, czy tam gdzieś w okolice i żeby mógł szczelić, no nie, jakąś petardę. Zobaczymy, jutro się okaże. Hej, a w zasadzie to przyszłam, żeby się z Wami dzisiaj już pożegnać. Mamy już 5 listopada, czyli czwartek, a dokładnie Bonfire Night, więc zobaczymy, czy dzisiaj będą strzelali fajerwerkami. Bo dzisiaj również jest, jak wiecie, pierwszy dzień lockdownu. Więc już dzisiaj nie było tutaj fryzjerki. Salon fryzjerski zamknięty. Ale zobaczymy, czy będą dzisiaj strzelać. Już słychać, że strzelają, ale zobaczymy później, bo tak bliżej 8 powiedzmy zawsze jest więcej pokazów takich. Nie wiem, czy słyszycie, jak strzelają, jak w Sylwestra. Jak będą z tej strony strzelać, to nagram. Śmierdzi fajerwerkami, dymem. Jeszcze pada trochę deszcz. O, nieźle. Nieźle strzelają.